¿Qué piensas de este perro? ¿O de este bueno, o tal vez de este otro? Personalmente creo que son muy adorables y a veces peligrosos. Hoy les hablaré sobre las razas de perros más agresivas. Son responsables de la muerte de miles de personas cada año. En algunos países, la cría de estas mascotas está completamente prohibida. Interesante, mira el video hasta el final porque allí hablaré de las razas que definitivamente no esperas ver en esta lista. El primer representante de mi selección probablemente no será una sorpresa para nadie. Todos saben que el Pitbull encabeza las listas de los perros más agresivos en muchos países del mundo. Diversos medios de comunicación intentan constantemente transmitir el mensaje de que no es un amigo de cuatro patas, sino un verdadero monstruo sediento de sangre del que hay que mantenerse alejado. Las autoridades de al menos 53 países del mundo están convencidas de esto. En Argentina, Suiza, Japón, India, Francia y muchos otros estados se ha impuesto una prohibición total o parcial sobre la posesión de pitbulls. Pero, ¿por qué preguntarás qué hace a esta adorable mascota tan peligrosa? Vamos a consultar la historia. Todo comenzó en Gran Bretaña a finales del siglo XIX. Fue allí donde se empezaron a criar los primeros antepasados de los pitbulls. Y por supuesto, no fue sin motivo. En ese tiempo los combates de perros eran muy comunes en este país. Y los criadores, por supuesto, querían crear una raza que no solo no tuviera miedo a su oponente, sino que también se destacara por su fuerza y sed de sangre. Y en general a los pitbulls no les falta fuerza. Solo mira esos músculos. Más tarde, los pitbulls fueron traídos al Nuevo Mundo, es decir, a América, donde se volvieron aún más agresivos, ya que en este continente también disfrutaban de las sangrientas peleas de perros. Así, durante cientos de años, los criadores criaron una raza altamente especializada, enfocándose solo en una característica específica, el deseo de luchar. Y por supuesto, esto dio sus resultados. La estadística de ataques de perros a personas en en los años 80 del siglo XX era la siguiente. El 53% de todos los ataques fueron atribuidos a pitbulls. Además, 3 de cada 10 ataques terminaban en fatalidades. Números aterradores. Sin embargo, la investigación mostró que en la mayoría de estos incidentes, los culpables eran los propios dueños quienes no tomaban las precauciones necesarias. Así que no hay que temer a la raza en sí. Hay que temer a los perros mal educados. Y también a los dueños tontos. Con el entrenamiento adecuado y el cumplimiento de las reglas de paseo, los pitbulls no representan un peligro para los demás. Además, hay historias conocidas de casos en los que perros de esta raza se convirtieron en verdaderos héroes. Por ejemplo, el perro Villa, en su corta vida y servicio en la policía, logró salvar a más de 32 personas, 29 perros, 3 caballos y hasta un gato. Un pitbull bien educado ni siquiera molestaría a un polluelo. Y este es un Doberman. Espera, esta no es la foto correcta. Aunque por supuesto este también es un Doberman. En fin, ahora entenderás todo. Vamos de nuevo. Este es un Doberman. También tiene una reputación no muy buena. Muchas personas creen que esta raza es muy agresiva. Y si queremos entender las razones, no podemos hacerlo sin la historia de la cría de Dobermanes. Así que ahora te lo contaré todo. Todo comenzó hace mucho tiempo, alrededor de los años 60 del siglo XIX. Carl Friedrich Louis Doberman. Y tú probablemente pensarás que estoy mencionando nombres al azar. En fin, todo este largo nombre pertenece al creador de la raza. Lo llamaré simplemente Carl.
Así que Carl era un trabajador común que a lo largo de su larga vida cambió de profesión muchas veces. Fue recaudador de impuestos policía y criador. En fin, un empleado creativo. Y un día se le ocurrió criar una raza de perros que fuera lo más útil posible en su trabajo. Es decir, necesitaba un perro inteligente, físicamente resistente, alerta de tamaño mediano y con pelo corto y liso. Carl comenzó a asistir activamente a exposiciones de venta de perros en busca de animales adecuados para su trabajo de cría, y al mismo tiempo comenzó sus propios experimentos, y como puedes imaginar, tuvo éxito. Los perros Doberman, excelentes guardianes de vidas y propiedades, un poco feroces, valientes, no temían ni a las explosiones ni a los gritos, comenzaron a ser comprados activamente por numerosos clientes de Carl, primero en toda Alemania y luego en todo el mundo. Pasaron los años y gracias a los seguidores de Carl, los Dobermanes se volvieron más obedientes, dóciles, dejaron de mostrar agresión innecesaria, pero por alguna razón comenzaron a circular rumores sobre su peligrosidad. La raza fue incluida en las listas de perros peligrosos y se prohibió su cría en muchos países. Pero, ¿por qué? La respuesta es bastante simple. Dueños irresponsables o tal vez inexpertos. El Doberman aprende cualquier información, fácilmente memoriza los comandos rápidamente y nunca los olvida. Además, siente el estado de ánimo de su dueño. Solo un dueño equilibrado, tranquilo, con un nivel de inteligencia suficientemente alto, puede manejar esta raza. Cualquier nerviosismo, desorganización o agresión se refleja instantáneamente en el perro. El Doberman simplemente refleja el estado de ánimo. Así es como obtenemos un perro mal educado, enojado y peligroso. Y también numerosos casos de ataques de perros a personas y listas como la mía. Pero simplemente no podía dejar fuera de esta lista a otro alemán, específicamente al pastor alemán. También está prohibido en algunos países del mundo y al mismo tiempo es uno de los representantes más populares de la familia canina en el planeta. Vamos a desglosarlo. El pastor alemán se utiliza activamente en el ejército, en cuerpos de seguridad, en el servicio público. Precisamente para esto, para el trabajo, fue creado. En 1898, el policía Max von Stefanitz compró el primer macho de pastor, se sorprendió por su inteligencia, lealtad y agilidad y comenzó a desarrollar el modelo ideal de perro para el servicio. Lo que, como puedes ver, logró. Los pastores alemanes se hicieron muy populares en las filas militares. Bajo la atenta supervisión de profesionales en sinología, se convirtieron en verdaderos héroes. Valientes, leales, inteligentes. Solo que pasaron 100 años, las guerras se calmaron, la raza se filtró a las masas, cayó en manos de ciudadanos comunes. Y así se obtuvo algo así. Ahora este trabajador está relajado en el sofá, juega con una pelota, y no sabe nada sobre cazar criminales. Pero ha estado en algunas exposiciones de belleza, presumido, con su pelaje liso y hermoso. Y así los pastores alemanes comenzaron a engañar, a rendirse, a perder posiciones. En fin, si te has confundido, te lo diré brevemente. Se pueden distinguir dos tipos de pastores alemanes. Algunos son buenos, pero con un montón de problemas genéticos. Otros son obedientes y leales servidores. De los primeros a veces nacen, los segundos caen en manos de dueños no preparados. Muestran su carácter innato demasiado activamente y se convierten en héroes. Solo que no de guerras, sino de titulares en los medios. El pastor alemán mordió a un niño. El pastor alemán es peligroso. Los pastores alemanes están prohibidos.
Pero todos sabemos quién es realmente peligroso en esta situación. Por cierto, ¿sabías que el pastor originalmente era un perro pastor común 8, prohibidos en todo el mundo? El pastor caucásico, un adorable cachorro que se parece a un osito. Dan ganas de acariciarlo, mimarlo con golosinas, enseñarle a dar la pata y... Oh, pero cómo creció tan rápido. No quiero volver a cepillarlo, y ya es difícil sostenerlo en brazos. Ocupa demasiado espacio en casa. Lo pondré en una cadena en el patio, será un guardián. Oh, ¿por qué me ataca? Si le enseñé a dar la pata, lo acaricié y lo amé. Sí, algo salió mal. Así es como un perro poderoso, enorme, de casi 100 kilos, se convierte en un verdadero monstruo. Sin la adecuada educación y amor se vuelve agresivo y ataca a las personas. Y al dueño descuidado solo le faltaba familiarizarse con las características de esta raza y tomar una decisión reflexionada, algo que evidentemente no es propio de él, antes de llevar un cachorro a casa. Solo un dueño estricto y justo puede ganarse la confianza de un perro naturalmente temible. Es necesario demostrarle a la mascota tus cualidades de líder casi constantemente. Ni siquiera cada sinólogo está dispuesto a hacerse cargo de esta complicada raza, así que imagina a los ciudadanos comunes. Y al final tenemos lo que tenemos, todas estas numerosas listas y prohibiciones. Si el representante anterior sorprende a todos con su tamaño, está en la lista de los perros más grandes. Entonces, de este perro difícilmente se puede decir lo mismo. El Chow Chow es pequeño, de apenas 50 centímetros de altura. Pero como se dice, pequeño, pero matón. A simple vista, parece inocente y inofensivo. Pero en realidad es agresivo y obstinado. Las investigaciones sobre ataques de perros a personas han demostrado que esta pequeña es prácticamente la líder en mordeduras entre todas las razas. Probablemente esto se deba a que casi nadie le tiene miedo al Chow Chow. Después de todo, es pequeña. ¿Qué podría hacer? Me acercaré y la acariciaré tranquilamente. Y ese es un error fatal. El Chow Chow es extremadamente celoso de su espacio personal y no le gusta que lo invadan, especialmente cuando lo hacen extraños, y los dientes de este perro son afilados. Puede morder hasta el hueso. En general, esta raza es muy antigua. Fue criada hace más de 2000 años por monjes tibetanos para cazar grandes presas, transportar cargas y servir en el monasterio. Con lo que el Chow Chow se desempeñó con un 5 más, ya que es un perro fuerte, resistente y activo. Simplemente sus músculos están ocultos bajo un pelaje largo, así que no te dejes engañar por su apariencia inofensiva y peluda. Es bastante engañosa. Si llevas un Chow Chow a casa, no olvides su propósito original como guardián y protector. Muestra firmeza, demuestra tu carácter, prueba que tú eres el jefe de la familia, no él. Y aquí hay otro representante peludo. Dudo que alguien de ustedes estuviera preparado para verlo aquí. Y yo mismo me sorprendí cuando encontré al husky siberiano en la lista de perros prohibidos en un país. Me sorprendí al encontrar al husky siberiano en la lista de perros prohibidos en un país. Personalmente, hasta la creación de este video, solo sabía que los huskies son muy amables, activos y sociables. Les encanta aullar fuerte, prolongadamente y por mucho tiempo. Sí tuve una experiencia personal con eso, pero no hablemos de ello. No hay nada peligroso. No conozco casos en los que los huskies hayan atacado a una persona. Y no es casualidad. La agresión en esta raza ha sido eliminada durante siglos, incluso milenios. Estos perros fueron criados específicamente para vivir en estrecho contacto con los humanos, llevarse bien con los niños y otros animales,
tirar de un trineo que podía llevar no solo al dueño, sino también a extraños. La selección fue muy rigurosa. Los cachorros con agresividad eran eliminados rápidamente sin pensarlo dos veces, quedándose con los más amables, los más fuertes, en fin, los mejores. Pero pasaron los años y no solo el carácter fue valorado, sino también la apariencia. Después de todo, ¿cómo es? Todos quieren un cachorro bonito, a menudo con ojos de diferentes colores, uno azul y el otro marrón. Y los criadores irresponsables en busca de ganancias comenzaron a emparejar parejas inapropiadas para la reproducción. Así, aparecieron cachorros agresivos pero bonitos, solo que es prácticamente imposible educarlos y a menudo hay que sacrificarlos. Y recordemos los problemas de educación. No todos los dueños saben cómo comunicarse correctamente con esta raza, ya que la adquieren por su belleza. Y no todos tienen la inteligencia para acudir a un especialista, así que aparecen mascotas agresivas y peligrosas. ¿Recuerdas al perro llamado Nena de la película animada de Disney Peter Pan? Allí se la muestra como una niñera bondadosa que está dispuesta a soportar cualquier travesura de los niños. En el cine, los libros y la conciencia colectiva de la gente, el San Bernardo es una raza de perros muy amable, un excelente amigo, un fiel compañero del hombre. Pero, ¿es realmente así? Vamos a investigar. Retrocedamos en el tiempo. Aproximadamente 1000 años atrás. Suiza, los Alpes. El Paso de Monjou, un refugio monástico en una altura extrema de 2.469 metros sobre el nivel del mar. Un viento penetrante hasta los huesos constantes, avalanchas y deslizamientos de tierra, solo un sendero que conecta con la civilización y un montón de bandidos alrededor. Los monjes pensaron y decidieron que no les vendría mal un protector leal y resistente. Tomaron un par de los perros más fuertes de los asentamientos al pie de las montañas y mediante simples acciones obtuvieron lo que necesitaban el San Bernardo. Los perros del monasterio se encargaban perfectamente de la protección de la propiedad. Con el frío y las tormentas en la búsqueda de personas atrapadas por avalanchas. Los mastines alpinos, como se les llamaba antes, tenían un excelente olfato y encontraban a una persona sin dudarlo, incluso bajo una gruesa capa de nieve. Todas estas cualidades también se conservan en los perros de esta raza hoy en día. No parece haber nada peligroso o criminal. Pero, ¿por qué el San Bernardo está en esta lista? La respuesta es bastante simple. Algunos países han incluido esta raza en la lista de peligrosos y prohibidos solo porque los San Bernardos son muy grandes. Pueden medir hasta 1 metro y pesar hasta 80 kilos. Sin la educación adecuada, un San Bernardo puede ser peligroso para la salud o incluso la vida. Por ejemplo, podría accidentalmente asfixiarte si se acuesta sobre ti mientras duermes. Así que probablemente te interese saber qué perro he puesto en la cima de mi lista. Un espectador atento podría haber seguido mi línea de pensamiento y haber adivinado hace tiempo que el perro más peligroso del mundo es un perro callejero. Hemos descubierto que las razas prohibidas son tales solo porque la persona promedio no puede manejar su educación. ¿Y qué le pasará a un perro si no se le educa en absoluto, si no se le cuida, no se le alimenta, no se le atiende? Si es abandonado, dejado a la deriva en la calle, si sufre una lesión, si se burlan de él, si lo asustan, ¿qué pasará entonces? Y nada bueno, por supuesto, saldrá de esto. Por supuesto, el perro se volverá agresivo, puede unirse a una manada, comenzará a defenderse,
a proteger su territorio, contraerá diversas enfermedades, rabia, numerosos parásitos cuyos nombres ni siquiera puedo pronunciar. Según algunos datos, las víctimas de perros callejeros son decenas de personas diariamente, miles mensualmente, decenas o incluso cientos de miles anualmente. Solo piensa en esos números. Recuerda, no hay perros malos, solo hay dueños malos. No todos entienden que un perro no es un juguete que requiere tiempo, atención, esfuerzo y dinero. Algunos descuidan la educación y otros abandonan a los perros en la calle. Te ruego, no desarrolles la maldad y la agresión en tus amigos de cuatro patas, simplemente ámalos. Eso es todo por mi parte. Gracias por ver y hasta la próxima en los próximos videos. Darius.